Ахь тахана беш болу дахаран некъ эзарза бина бу хьол хьалхарчара. Ткъа цара геза-динчу некъийн ларш йисина ю йозанашкахь, барта къамелехь. Книга хьо йоьшуш хилча, хьан корта болх бан болалуш бу. Хьалха хьо ца кхетта волчу хӀуманех кхета воллур ву хьо. Дахар шуьйра девзар ду хьуна, адамийн амалш йовзар ю хьуна. ХӀокху дуьнен чохь массо а ма хийцалуш лаьтташ ду хӀора денна адамийн амалш йоцург. Адамаш 10 эзар шо хьалха леринарш ду тахана а дуьнен чохь. Цундела 20 шарахь, 40 шарахь хьуна дахаро Ӏамон доцу хӀума цхьана-шина-кхаа сахьтехь Ӏамо йиш ю хьан книга еш. Мел боккха кхиам бу иза, мел боккха бахам бу иза. Абу ТӀалиб кӀант Ӏелас, Дела реза хуьлийла цунна, бахам гулбарал гӀоле ду аьлла Ӏилма лахар. Бахам ахь ларбан безаш бу, ткъа Ӏилмано хьо ларво. Бахам хенаца бовш бу, ткъа Ӏилма цкъа довш дац аьлла цо. Лекха сийлахьчу АллахӀа боху шен сийлахьчу Къуръан чохь: «Цхьатера буй тӀаккха вовшех шегахь Ӏилма дерш, доцурш?» Кхечу аятехь аьлла Дала: «Баккъала АллахӀах кхоьруш берш Ӏелам нах бу. Ткъа Ӏелам стагах Ӏелам стаг веш ерг юха а киншка ю». Цундела ду йоза дешар деза а, мехала а. Ассаламу Ӏалайкум, маршалла ду шуьга, вежарий, йижарий. Эфирехь ю «Говзалла» цӀе йолу передача. ДӀахьош верг со ву, Тумчаев Адам. Вай тахана «Грозненский рабочий» олуш йолчу Соьлжа-ГӀалара йоккхачу типографехь ду. Вай шуна Дала мукъалахь тахана книга муха еш ю дуьйцур ду-кх. Нохчийчохь уггаре йоккха типографи ю Соьлжа-ГӀалара «Грозненский рабочий» цӀе йолу типографи. Кхузахь зорба тухуш ду Нохчийчу ара мел долуш долу газет, журнал, брошюра, книга. Болх бар книга яр дуьххьарлера гӀулч эр ду-кх вай, дӀатен тӀера дуьйлало шуна. Масала, книга яздинчо, яздархочо шен книга шуьга хьало. Цул тӀаьхьа аша деш дерг хӀун ду цунна дуьххьара? Адам Игорь хьалха тхуна шен киншка яккха езар аьлла, яздархо вогӀийла, я ведомство хилийла иза, я Союз писателей уьш хьабогӀу, хьабаьхкича иза Игорь хьалхоха цуьнан хӀоттош болу мах, цуьнан хи йолу объём ала хас, объём производственный отделе йоху, цуьнан барам, самаллин барам, йоккхаллин барам, цуьнан къастинчул тӀаьхьа иза редакционный отделе йоди, цу чохь еша а еши. Цу тӀехь долуш долу гӀалаташ хӀуманаш нисде, шен-шен агӀонаш тӀе кечъе, тӀаккха компьютерни чу йоду, оцу компьютерни чу яьккхича, цара агӀонаш тӀе яккха иза. Киншка яр чӀогӀа чолхе, говзалла езаш болх бу. Авторо яздинчул тӀаьхьа хьан кара кхачале боккха го тосуш бу книгано. Шен книгана зорба тохийта вогӀуш верг дуьххьара коьрта редакторна тӀе вогӀу. Цо еша а йоьший, мах хадабой, и киншка магийначул тӀаьхьа типографин хьесап дар декъе вогӀу автор. Кху чохь хин йолчу киншкан куц-кеп, барам, зорба тохург хин болу мах бийцаре бо. Яр болх байта хьан вогӀуш волу со кхуза производственный отдел чу вогӀу. ХӀокху чу вогӀуш? ХӀокху чу вогӀуш, хӀокху метте чу вогӀу. Кхуза чохь болх беш Руслан ву, кхо заказ хьаэца. ТӀаккха кху чуьра девллачул тӀаьхьа, тӀаккха вай редакционный доьлху. Цул тӀаьхьа чархашка кхачале редакторский декъе кхочу хин йолу киншка. Кху чохь йозанчийн гӀалаташна сутара долчу къоламашкахула го боккху цо. ХӀара вайн гуш ерг коьрта редактора кабинет ю. Тхан коьрта редактор ю Бураева Таита Идрисовна. Киншка язъеш, авторх эгна долу гӀалаташ, айпаш дӀадохуш болх беш, нохчийн, оьрсийн меттан говзанчаш бу кху чохь. Кхара шаьш таллам бина девлча, юха а коьрта редакторна тӀейохьу иза. Цо юха а бӀаьрг тухий, мегар ю аьлла куьг таӀадо, тӀаккха бен мегаш ца хуьлу киншка зорба тоха. Редакторшкара яьлча, книга компьютер пхьалха кхочу. Кху чохь киншкан йоккхалле, куц-кеп, бараме хьожий, цуьнан агӀонаш хӀиттайо компьютерш чохь. Оьрсийн маттахь вёрстка олу цунах. АгӀонаш хӀиттийна евлчи, киншка PDF кепехь рогӀерчу зайл баккхар пхьалха дӀакховдайо. Зайл баккхар пхьалхахь зорбан хӀинца кийча йолу агӀонаш наштар экъанаш тӀейоху. Цхьана экъан тӀе 16 агӀо йолуш хуьлу, 8 йолуш хуьлу я кхин кӀеззиг. Иза экъа чу юьллуш йолчу зорбан чорхан а, киншкийн йоккхалле а хьаьжжина хуьлуш ду. Зайлбаккхар пхьалгӀахь йолу чарх серлонах кхоьруш ю чӀогӀа. Цундела кху чохь цӀен я можа-бос богу даима а, кхин совнах йолу серло кхетча, йоза экъан тӀедаларна новкъарло хуьлу дела. ХӀара ю кхера, наштар, экъа ю кхера. Оха экъан тӀе долуш ду сурт. ХӀинца матрица санна хуьлу кху? Хила, хила, хӀара матрица ю кху оцунна тӀехь. Окхунна тӀера зорба, окхо зорба дӀалур ю кху оцу тӀе. Гуш гайтам ду кху оцу. И гур йоккху. Беш болу болх, и цаьрга оцу компьютерщикаш бина болуш болу болх, верстка тӀе йоккху цо. Йоккху, кху тӀе хьа тӀе яккха. Иза оцу листовой печать ю, цига тӀехь и зорбане гӀо геккхира. Билгалдеш, хьан машалла. ХӀун Ӏалашо йолуш пайда иза билгалдеш, дешнех къамелехь? Зайлбаккхар пхьалгӀахь наштар экъанаш тӀеяьлла вайн хин йолу киншка хӀинца. ХӀинца иза агӀонашна зорба тохар пхьалгӀа кхочу. ХӀара хьадена долу кехат, суьрташ долуш ма хилий вайн, ма ховра киншкаш юкъахь долуш суьрташ долуш. Иллюстрация олу. ХӀа, иллюстрация олу, цветная печать оха олу цо. Цветной печать йолуш долу сурт хьадаьккхича оха рулонан печать ца догӀу аса. ТӀаккха кехат хададо. Иштта хададо дерг охьа а дилли, цига хьаладаккха. ХӀунда шуна гуш дерг иштта хадийна охьадиллина кехат ду иза. Шен-шен формате хьаьжжина оцу бараме хьаьжжина, киншка бараме хьаьжжина, хьа а даьккхина, кехат иштта хада а дина, цех листовой печати дӀадуьйту. Кху чохь Японера еана дӀахӀиттийна кху заманан зорба тохар чархаш ю. Вайн киншкийн агӀонаш тӀехь йолуш йолу наштар экъанаш зорбан чархашкахь хьийзаш йолчу аьчка гоьргашна тӀедоьхку. Вайн гуш йолу машен яра, машина, четырёхкрасочная машина. Ала кхунах диъ тайпа басар ду, оцу басаранах цара лууш болу бос кху тӀехь кечбеш бу, мичахь кечбан дӀагойту. Окхо вайн ма-гурри, яра кехат иштта дӀадахайчу ду, охчу. Чархо цхьацца схьа а оьцуш, хӀора гоьргах чекхдоккху кехат. ХӀора агӀон оьшу-оьшу басар сурт йоза тӀе а доккхуш. Цкъа тухуш, 8-на тӀера 16, я кхин а сов агӀон зорба а тухуш. Бердина ду вай шун кху тӀехь. ХӀунца гой хьуна? ХӀокху тӀехьа, хӀунца Ӏарбо маттахь. Хьалта хьа. Шен-шен тайпана тухуш долу зорба а ю кху тӀехь. Яра зорба а кху тӀехь тоьхна ду. Иштта ду иза? Иза окхагӀор. Иштта зорба ю кху тӀехь. Ткъа иштта хӀара кехат кхо барамехь кечдой хьало кхо цехо? Окху цехо кечдай, тӀаккха оцу машена тӀе дала иза. АгӀонашна зорба тоьхна даьлла кехат хӀинца агӀонаш къастош вовшахтоха деза. И болх беш леррина шен чарх ю. Цхьана зорбан кехат тӀехь 16 агӀо елахь, хӀокху чархо и 16-за вовшахтуху. БархӀ агӀо елахь, бархӀуза, иштта дӀа кхин а. ХӀинца зорбан кехатех цхьана тӀехь 16 агӀо йолуш тептарш хуьлу. Масала, хьо киншка яздина автор ву, хьан хӀара санна йолуш йолу киншка 160 агӀо йолуш ю. Цунна чохь 10 тептар нислур ду. Нагахь санна 20 тептар долуш киншка елахь, цуьнан 320 агӀо хир ю, иштта дӀа кхин а. И гой хьан? ЦхьаӀ, цхьаӀ йили, шиъ йили, кхоъ йиъ йили, иштта оццу. ХӀунца яра болх бих цо вайх. ХӀаъ. ХӀаъ, цигара дика дена. ХӀинца хедо ца деза хьо? ХӀаъ, хӀаъ. Яра цул тӀаьхьа шен книжный блок кхин яьлчул тӀаьхьа хедош метиг. Бе хедош яц. Кхин яьлчул. ХӀинца тега дезаш ду и кехат? ХӀинца тега хьалхаш ду. Ахь олуш долу тетрадь хӀара дуй? ХӀара ду, кхунах цхьа тетрадь ала. Цхьа тетрадь. Тетрадь ала. Яра ас хьоьга ма гойтира, зорбане а тоьхна хьадена дала, яра кехат кхуза кепа а тухий, оза а дай латтош делахь, тӀора бахьана хӀун ду аьлча, окхунна кеп чӀогӀа мел хили, нийса хилар хила цуьнан, тӀаккха юха тегочу хенахь механа лацар а, лоцуш хьаоьцуш йолчу цунна хьаэца аьтто болуш хила. Яра болх хьуна ма гуьйрий, оцу А мел латто деза? Иза цуьнан шен-шен ха ю, влажности хьаьжна а ю. Ну, охьакхуьйсучу кхаа дийнахь ца лаьттича, цуьнан тегар хало хила. Кхо дийнахь сетий-ветий даккха. ТӀаккха шен кепа дӀахуу, ну, кепа. Юха хадо деана кехат, оху чохь йолуш йолу йовхаллин шелан барам буй, оцуьнан царна кӀиран латто дезаш хила, хӀунда аьлча оцу кехата шен-шен. ХӀинца и тӀунал тӀех чӀогӀа хила езаш яц? Яц, тӀунал ца еза, тӀунал ца еза, кехатан тӀунал ца еза. ТӀаккха цуьнан хьаэцар, юха электролизоваться дан, даим хехкина доьдуш долчу, цунна электролизация хила. Ши кехат цхьаьна даха йиш яц, шиъ цхьаьна доьдучу хенахь, до датчико хьагойту шиъ до хьуна аьлла, сацош хьаьрнаш. Йоьдуш лаьтташ а сацо. ТӀаккха сецар а башаха дика дац машинана а, юха цуьнан производительность ала, цунна аьтту болуш дац. Тептарш детта девлча, уьш лифташца кху типографин шолгӀачу гӀатта тӀе хьаладоху. Кху чохь тептарш рогӀаллехь нисдеш, 12 станци йолуш йоккха чарх ю. ХӀора станци чу шайн-шайн рогӀаллехь тептарийн таппаш чу йоьхку. Ткъа чархо хӀоранна тӀера цхьацца схьа а оьцуш, уьш шайн рогӀаллехь тӀек-тӀекӀал йоьхку. Эр гойна? Хьалхара, шолгӀа, кхоалгӀа. ХӀорш и тетрадаш ду-кх? ХӀе, хӀорш и тетрадаш ду-кх, хӀинца кхузахь 15-гӀа агӀо ерш хӀорш ду. Кхузахь хьаьжча, яра 15-гӀа. Шен-шен агӀонаш тӀехь ерш охьадохкуш ду. Кхетий? ХӀа, яра гойна? Хьалхара дерг ду хӀара. Оцунна хьалхара дерг тӀехьа кхуза а дуьллуш, тӀехьа а дуьллуш, иштта хьадохуш. Кхо хьагайта, нагахь санна цо шиъ ийци-кх. ГӀалато елаш. Цхьаьна киншка. Кхо саце оцу. Гой хьуна, яра цӀий лампа хьаллета. Кхо шиъ дуьйжи хьуна. ТӀаккха хьа а эций, шолгӀа дерг хьа а даьккхи, иза нисде цӀах юха атта тӀетача. Болх беш шен говзанча хила. Говзанча ву, оху тӀехь шен оператор ву. Киншкин ерриге а агӀонаш рогӀаллехь нисъелла вайн хӀинца. ХӀинца тептарш вовшех тега деза. Со кечйинарш хӀокху чохь хуьлу, со хьало. ХӀаъ, цо оху чохь хила, оху чу эхки. Кхуза хьаяйта. Кхуза хьаенарш, оху машен тӀе йоьлхуш. Оху машен тӀе йоьлхуш. Яра ниткошвейна машен ю. Ниткошвейна. ХӀаъ, хӀаъ. Тептарш вовшах хӀутту. Тептарш цо вовшах хӀутту, яра мехиг вайн. Оху кхузахь тоьгуш ду хӀинца яра. Вайна гуш дерг Ӏарби маттахь ерг еш ю. Оху чарх ю, оху чарх ву. ДӀо тӀера тайнаш хьа а эцуш, оху метте тега а тегаш охьайира. Кхунна кху тӀехьа дӀалуш задание, оцу заданехь тхо оха дӀадаьлча долу кехат 24 долуш ду хьуна. Аьлла дӀадаьлча, цо 24-гӀа дӀадаьлча, ша тай хада а дай, цо иза къастайо цо иза. ХӀоранна шен-шен къастайо. Киншкийн мужалташ еш, ковсташ дохуш, мужалташна варкъ доккхуш, шен пхьалгӀа ю, чохь ворхӀ-бархӀ чарх йолуш. Кхузахь вайна хьагуш ерг вай еш йолу мужалт ю, кхузахь, кхуза еш ю. Яра крышкоделательная ала, хӀокхуьнан научный название иштта ю, крышка. Вай мужалт ала кхунах, а охунах нагӀар ала, нагӀарш дашиг яра. Оху киншки нагӀар боху. Крышка ду-кх. Оху тӀе хьайо, кху тӀехь муха ю хьажахь? Оху Хьамзатас кхуза чу картон охьаделла. Оцу картоно цо ша-ша цхьацца картон хьаэцна хӀинца. Цо хьагайта дон. Картонаш дон, цо хьаийцина. Иштта Ӏа чу дели. Хьала а эцна, дӀало цо дехьа. До дехьара обложка хьайогӀу тӀе клей хьакхина. Оцо хьала тӀе а сатта, диъ агӀор тӀе а сатта, хӀинца гуьнан эцна охьадо. Цунца операторо хьажа а хьажий, серлоне хьажа а хьажа, цо муха бина, цо тӀе муха таӀийна, яра шен-шен метта нисделла, ца нисделла, гой хьуна, юккъе хила дезаш ду яра. Цхьана агӀор хилахь нийса хила дац. Оккхуза тӀелатар ша тайпана хила дезаш ду-кх. ТӀаккха хӀара клей ду. ХӀара клей, хӀара гуш дерг ду. Яра Питерехь заказать деш хьадахьаш ду. ХӀара хӀинца иштта оцу чу охьа чу кхуьуш ду, хӀокху чохь дохадеш ду хӀара. ХӀокхо дохадеш дӀалуш ду, хӀокху насосо дохадеш дӀалуш ду, вайна гуш дерг хӀара клей ду. ХӀара вайна гуш дерш, ерш кийча долу нахарш ду ерш. Юха ерш ас хьоьга ма эллира, хьовза ца хьовзайта а, стега шен кеп хийца ца хийцайта а, тӀетаӀийна латтош. Ца хууш, цӀунал елахь, цуьнга гомах ца дахийта а. Да, гомах ца далийта а, хийца ца хийцайта а, иштта. ХӀара гӀуллакх дуккха деш ду. ХӀунда хӀара шуна гуш ерг? ХӀара немецкий машен ю. ХӀара позолотный пресса. Позолота. Вай оцу лакхахь гойтира-кх вай шуна. Кхо даш дерг. ДӀо киншки тӀе тоьхна. ХӀинца брат ю, хӀуц окхо. ХӀара гой, вайна гуш долу хӀара. ХӀара пардо окху тӀе доккху-кх кхо. Окхузахь температура ю. Оццохь шен кеп ю, хӀара тӀе доккхуш? Ду, окху тӀе хьал тӀе латийна, кхузахь кеп ю ялаш. Оцу кепо тасма, тоха мас туьйхи, цо дӀахилош ду. Долги чохь ю. Ю, клише ю, цу клише. Клише заказать, цхьа гайта клише ю. Яр йоӀна. Иштта хӀунца хьагой, яр клише ю. Окху клише кху чу хьалилина ю. Оцу клишено, окху тӀехь. ХӀара клише оцу пардон тӀе таьӀа тӀаккха? ТӀе таьӀа, йохлаш ю. Йохлаш ю. Окху клише кху тӀе таьӀина, окху хьайоккхуш ю кхера. Цул хьаяккхича, окху тӀехь болуш болу бос кху тӀе хьабахьа. Ай, машалла. Оцу окху тӀе хьабахь, цкъа масси, цкъа яьккхича, юха дӀахуьлуш ю оцу. Юха дӀахуьлуш ю, юха дӀахуьлуш ю. Иштта йохъеш ю. Температура тахана вайна хьагойтчиг, кху тӀехь хӀоттинарг 160 градусов температура йолуш, йохкаш иштта латош ю. Вот окхуза хьагойтчиг 160 градусов. Кхузахь оператор управлять еш яра. ХӀунца вай езаш йолу йовхаллин барам ду, хьайн йоккха хиларх терра хьажа иза. Юха яр Ӏиллина хила а тарло, я кхечу тайпана. ХӀунца яр дашо ю, дато тухуш ю кха. Тха. ХӀунца аша гойна хьан шораллин барамехь. Иштта тухуш ерш ю, шера ю. Ерш дато а хила. Жима йолчун яр тоха. Ткъа кху тӀехьа цо тӀетаӀора барам буй, иза нисбеш бу, окху хьа а эци крышка чу а хьой, кху юкъе куьг хӀума дахайта йиш йолуш яц. Яра дуьххьара ечу хенахь немцоша хьалха тӀом болуш, тӀом дӀа ма баьлла, и еш нержавеющий кружка еш йина пресс хилла. ХӀара. Цуьнан давление 30 тонн хилла. Киншка и шатайпа юьзна пхьегӀа ю, ахь чуьра мел дукха Ӏилма схьаэцарх цкъа а яс ца луш. Къаьмнаш даим кхиош хӀума ду киншка ешар. Тахана киншка йоьшуш верг кхана баьчча хуьлуш ву. Книга ешар хьан са кхиош, хьан син кхача бу. ХӀокху заман чохь уггаре а дика накъост ву киншка. Киншкийн тептарш тегна а, мужалчаш кечйина а йоьлчи, кхоалгӀачу гӀатта тӀехь цуьнах эххар киншка йо схьалуш йоккха чарх ю, 54 метр ехий йолуш. ХӀокхо ткъех болх кхочушбо. Яра поточная линия по производству книг в твёрдом переплёте аьлла. ХӀара дукха еза оборудование ю, кхунах белларг 60 миллионов рублей ахча ду. Оцо кхуза охьа тӀейиллича, яра книжный блокаш кхуза тӀе хьалаьхка. Яра запустить де дукха хан еза. Еза, хӀунда аьлча цкъа делахь дӀо чу клейш дотта деза. Юха запустить йинчул тӀаьхьа сацор, иза бахьаш дезачу машина эцара. Ши болх дӀабахайча. Кхо хӀун дахьа вон аьлча, окху машина в целом цхьана минотехь 30 киншка арайоккху. Поточно. 30 циклов в минуту олуш ду кхунна. Оккхуш чу йиллича, ас хьуна дӀагойту, хӀунца оккхуш чу охьайиллинарг. Кхуза хӀара станция обжима ю. Первый обжим хӀун еш ю? Кхо дӀо тега а тегна хьаяийтинчул тӀаьхьа тегучу хенахь мелла а гӀор гӀийсна аса. Кхо давление ю, оха давление дӀахӀоттуш ю кхунна тӀе мел. Оцу киншкийн бараме хьаьжжина со белахь. Алсамох йитӀа аьлла, жимма цхьацца дукха передавить. Кхуза хьаяийтича, оха меттачухула хьайогӀу аса ира а хӀотта. Кхуза охьайиллина ю, цу тӀе ира а хӀотта, обжим а хьайогӀу. Кху окхунаха форзац оклеечная станция. Окху тӀехь тӀедиллаш долу форзац ду. Форзац бохург хӀун ду? Оцу вайшимма хьаелла киншка блок юй? Окху блок тӀе. ХӀокху агӀор цхьаъ дилла деза цунна. ХӀокху агӀор цхьаъ дилла деза цунна. Иза диллина ца Ӏаш, хӀара гой? ТӀаккха шиъ охьакхосса, окхо цхьаъ кхосса, вукхо важа кхосса. Аша гӀорта саца а дай цо, кхузара книжный блок хьайогӀуш ю. ХьайогӀуш йолчу книжный блокано кхузза параметр задать еш ю цуьнан. Мел хила еза, давление мичахь таса еза. Кхуза хьаяьлча, яра вайн гуш дерш клейш ду. ХӀу тӀехь клейш ду кхучахь. Клейш ду, охчахь клейш ду. Оцу клейно хӀун дан, окху клейно, окху бухахола клей хьакха. Окху бухахь клей. Мужалт лателай, яра форзац иштта юха хьабеа ма ду. ХӀа, яра вай форзац тӀе а латийна хьаеана ю яра гой. Форзац тӀе а латийна хьаеана ю. ТӀаккха цо хӀун до? Окху бухахола хьала, хӀунца хьалха окху клей хьаькхи цо, окхузара хьа яра форзац, окантовочная лента аьлла цунах. Лента доху цо окантовочная. Оцо шина агӀор. Окху юккъе чекхйолуш ю кинишка. Йолуш ю, яра окху чу тоттуш ю. Яра чу теттинчул тӀаьхьа окху чу хьаллуш, окху чуьра клей ду. Окху агӀора цо шина агӀор клей хьаккхо. И клей хьаькхна даьллачул тӀаьхьа окху чӀургаш тӀе, хӀокхунна тӀе хьокхуш ду, хӀокху блок тӀе. Латийна ю вайн гуш. Иза хьан тӀе хьаькхначул тӀаьхьа клей кхуза хьаяьлча, окхо хаддо шен барамехь, шен дӀабеллачу барамехь кхуза дӀалуш бу. Вай? 207 миллиметров. Цо хьал тӀе таӀда, окхо лаппайла хьал тӀе таӀдай, тӀе латтакх цо хӀунца, хӀара кехат дукха цо тӀе далатош дерг. Окхунна шуралла барам хьан кинишке хьаьжжина бу. ТӀаккха кхуза аджатинчул тӀаьхьа кхузара хьадогӀу ас, кхуза гойна, печкаш ю. Цо йохъе якъе ас, хӀунца болх беш вийна. Ас цо хӀун до? И хьаькхна долу клей дакъадо цо, да? И хьаькхна долу клей дакъадо цо. Кхуза кхаьчча мох доху цо. Кхуза цкъа кхин доху дац. ТӀаккха иштта хӀара 10 метр ю. 10 метр. Кхуза хьакхаьчча, кхуза хьакхаччале цо, ветти хьакхаьччул тӀаьхьа кхуза станция обжима яра цкъа кхин. Кху хӀунца шен лацанаш лаьтташ долу, эца гӀарчӀ тӀе таӀдай хьакхоссах цо. ХӀунца вайшимма буьйцуш болу болх, окхо 1 минотехь 30 бан. Цигара хьайогӀу, кинишка иштта хьа а йогӀий, кхуза хьакхаьчча охьайожар. Кхуза. ТӀаккха окху ленти тӀехь хахкала иштта хьайогӀу, окху метта хьа чу гӀутту. Кхуза хьакхоьттича, яра окху чухула хьайогӀу, окхуза хьаечи, окхо сацо яра. Сацор бахьана хӀун ду? Кху дуьхьал а тухий, сацош иштта. ДӀориг чекхъяллалц. И чекх ма яьлла, кху хьахеца. Кху хьахецчул тӀаьхьа кинишка кхуза хьакхача. Кхуза хьаеана кинишка, цо шен хила езачу барамехь нийса, оцу чу дӀа чу яхийта, иза трёхножевой. Цо иштта ас ма боху, цхьаъ, шиъ, кхаа агӀор хадо яй. Цхьана метта хадо цо, я? Цхьана метта цкъа охьатухий, цо кхунна кхаа агӀор хадош ю. Хадийна кинишка кху кхуза хьала. ХӀинца кхуза вайна хьагуш ерг хадийнарг ю. Юха эр яккхар бахьана хӀун ду? Кехат сатта-саттина брак йолу дела. Яра возвратный брак ю. Возвратный боху хӀун ду? Юха доработать дӀахӀугелаш. Кхуза хьаяьлла книжный блок. Яра БФ-511 олуш. Окху чохь хьалчулуг ю кинишка. Окху чу хьаелла. Кху тӀе окхуза хьайохкуш ю. Дема, кхин юххе лаьтташ йолу хӀума а ю. Делахь, брак исключить, окху юкъа саг хьа. Кинишка иштта южа а мега, иштта южа а мега. ТӀаккха мужалт харц а вара кхета, кхин кхета. Кхетар ю. Цундела, цкъа шовза а хилчи. Мужалт чу йохку, кху чу йохку? Ца яр, кху чу мужалт ца яр. Кху чу хьа а йохий. Хадийначул тӀаьхьа цкъа кхин кху чу сушка ян. Кху чохь печка. ХӀунда аьлча дӀо йисса ма йиссина, йиссар бахьана хӀун ду? Оцу кхаа уьрс тӀе кхаччалц цо юха яра меттиг шорта. Хьан ма йиний ци? Хьан йина? Цкъа цо уьш хьан йина? Хада ма йина. Йистош хьалийлина ца хилийта. Чо, хьа. Ай, йистош юха зафиксировать. Кхуза хьан чу кхуссу кинишка. Кхуза хьан чу кхуьссина кинишка, иштта хьан йохуш ю. Хьан чу ма кхуьссина, яра, вайна, кхунна дӀахӀоттани. Цуьнан барам бу. Кху цо оцу шен барамаца царний Нийсина дӀаяхайта. Нийсина дӀаяхайча йолу машен кху чу хьаяхча, кхузахь юха ира гӀоттий цо иза. Оху чу ира гӀоттий, цкъа кхин обжать йи цо иза. Кху чохь кхо шен обжимать еш. Кхуза хьакхаьчча, окхо даш дерг хӀунда церан вайна дӀайолалайтар бахьана хӀун ду? Яра кху чохь довха клей ду. Оцу клейно даш дерг хӀун ду? Оцу клейна хӀунца мужалт тӀелато еш ма ю вай? Йо, йо. Кху тӀелато еш. Мужалт тӀелато еш. Цул совнаха капитал олуш йолу хӀума гина-кх вайна, окху метте кинишка латош йолу. Гина, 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 хьа. Иза оцу иштта хьа а яьккхина, хада а кхуза хьаллатош ю цо. Дехьа, сехьа шиъ гой? Дага кхин байрам бу иза. О, кхин байрам бу. Довхале ду иза. Цига хьаяьлчи, хӀинца оха меттиге тӀехьа вайна гуш ерг, укхун обложка ю хӀара. ХӀара обложкаш ка? Укхун мужалта ю, укх тӀе лаьтташ ю. Доккхале а хьаькхна хьайогӀуш йолу иза. Кхузара хьа а кховдий цунна, яра оцу мужалта чу а чу йоьлла. Чу йоьлла. Чу йоьлла. Оцу мужалта чу цкъа кхин а бажатта цо. Кхуза гой. Укхун мужалтан клей хьаккхо. Укх тӀе дӀо хьаькхна ду вай? Еш хьала. Укхун мужалтан клей хьаккхи. Кхуза хьалхо мужалта охьайи, тӀаккха киншка чу йиллах цо. Чу йиллинчул тӀаьхьа цо жетта, укх метта хьай. Цкъа кхин укхуза станция, последняя станция, горячий обжим, горячий. Кхуза горячий обжим. Свежий. Ши обложка тӀе йолуш, кийча киншка араелла. Цхьана минотехь 30. Астагфирулла. Иштта. Яра немецкий оборудование, дика оборудование, дика, дика машина. ХӀара вай хенара ю, вай современный. ХӀа, тӀаьххьара елча ю. Вай заман. Бакъ ду, минотехь 70 йоккхуш яьлла хӀинца. Яьлла, яьлла. Яьлла. Иштта. Киншка, кийча киншка ара йолу хӀокху тӀехь. ХӀокхуьнхула тӀаьххьара ара йолуш ю иза. Да, тӀаьххьара ара йолучу хенахь цо деш дерг ду. Яра мужалта латте цо. Эццахь вайн гуш йолу капитал латте цо. Яра штриховать, яра по-разному хила. Яра округление йолуш хила, прямой йолуш хила, гриб йолуш хила. Къаьмнаш даим кхиош хӀума ду киншка ешар. Тахана киншка йоьшуш верг кхана баьчча хуьлуш ву. Книга ешар хьан са кхиош, хьан син кхача бу. ХӀокху заман чохь уггаре а дика накъост ву киншка. Ткъа уьш еш болчара уьш мел хала вовшахъетташ ю, вайна тахана хаа а хиъна-кх. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: «Лекха сийлахьчу АллахӀана шен лена цхьа дика дан лиъча, Дала иза динах кхетаво», аьлла. Веза сийлахьчу АллахӀа динехь, Ӏилманехь, Ӏибадатехь совдохийла-кх вай.